Welcome to Studio Simo SK. Let's play. No, tak ahojte. A dneska sme na Rybárovi a ideme hrať Egg Wars, ako ho prežiť najdlhšie. Takže poďme na to. No, minulé video som rozprával, ale to ešte nie je tam nahraté, takže blablabla. No a ideme do týmu. Neviem ešte, do ktorého pôjdeme, ale mám ešte, takže si dávajte pozor, keby niekto skrikol, hej, tak sa nezraknite. Idem do modrého, ale to je už úplne super. Yes, žltý, mám to. Pretože ja mám voice chat, ja chcem byť s voice chatom. Takže musím byť s nejakým voice chatom. No a tu a ideme si zobrať kit. Kdo má voice chat, tak do modrých. Doma voice chat, tak do modrých. Dobře, jsem tady. No, takže ideme s voice chatom jedným. Bojím sa, že budú nadávať, ale uvidíme. Lebo, že človečke deti, takže. No dobre, nebudeme vás strašiť, ideme na to, ideme hrať, lebo už je 10 sekúnd. Takže ideme na to. Titanic! No tak, no dobre. Dobre, ideme na to. Dal som si kit, takže ideme si kúpiť. Čo myslíte asi? No jasne, že bloky. Bloky si ideme kúpiť, jasné. Bol som chorý minule, takže mám trošku kašel, ale to už sa zlepšilo chvíli. Ty co? Však Tak mám... jsem vytvořil grupku, jméno je Blue and the Blue heslo GG. Gigi. Čakaj, Blue and Blue. Gigi. Nie, počkaj. Gigi. A Gigi je s jakým i měkkým? Ne, prostě GG. Dobře. Takže ještě raz toto. Mám to. Takže A ty som jsi tu... premium? Jo, mám lomeno fly. No, takže mám teraz... ma dovolil k skupine, takže máme skupinu. Ale to je dobré, protože většinou lidi, Takže co mají dobré. premium, tak jim se jako, že lidi aj vzdalují. Jo, to je dobře. Takže ideme hrať... Jak kdy? Takže ideme... To ešte doplním mústek, aby sa nikto nepotkol. Yes, A jde na nás zelený. Co je? Aha. Já jsem vás nechtěla jít do diamanty. Už jdu. Dobre, takže idú na zelený, takže ja utekám na ostrov a ideme si kúpiť výbavu. Diamanty som zabudol dať a mám 3 iba, lebo to je neviem čo. Musím si rýchlo kúpiť armor. Rýchlo. Lebo toto neviem, či prežijem. Je tu modrý a ja som modrý, nie? Hej, ja som modrý, dobre. Poďme armor a ideme. Hej, ja som modrý, dobre, takže mi nič neoblíži. A jak dobře umíš vlastně nové PvPčko? Zatím nijak. Pamatuj se, nesmíš spamovat. To je to nejdůležitější. Dobře. Ani když vlastně budeš schazovat, tak to se taky nesmí spamovat. Jo.
Takže Jak kdyby, víš, jak pod tím mečem je taková ta čárka? ne. Ne, já myslím jako, že pod tím křížkem, když jitneš. Aha, jo. Tak jakmile ta čárka zmizí, tak můžeš zase hitnout. To jinak nedává žádný damage. Jo, to si pamatuju. A No ty dobré. jsi Vares nebo Orego? Nevím. Takže nás Tak si přes T-Launcher nebo přes Minecraft. přes Minecraft. Tím pádem si Orego. Takže jsem nějaký orgo. No dobre, no takže nás dovolil k rozprávaniu, no a ja tu mám 3 diamanty. A on už tu dal na dvojku. Kolik ti je vlastně? 7. Takže Já spíš, že neříkáš ř. aha. Mám 14 diamantů. Tak na super dia z těch, co jsem zabil. Mám zelených. Nějakých zelených. Tým zelených. Nechápu to. Easy. Poďte za mnou, mám zelených tým. Tam, Už jsem přemýšlela, že je vypnu. tam. Když tak ty to ne. Ty to kopej se do vajíčka a do prčic. Já jsem umřel. Když tak, jakmile se zlepšíš, tak si dej vedle jména PvP. Proto tam mám Dobře. vlastně to PvP vytazs. Protože jsem hrozně dobrý v PvPčku, ale někde mi to prostě nevíde. Kolik máme dia tady? O! 20. Super. A chtěl bys být někdy ve videu? Točím tady video. No, takže točím teraz video. Ty jako takže- natáčíš na YouTube? Jo, A nejsi na to trochu malej? jsem, ale prostě chtěl jsem se připojit na Miner Plus a to bylo pouze pro youtubery, tak jsem si i založil kanál. Dobre, takže teraz máme pohodlno a musíme, nie, pohodlno nemáme, musíme zabiť nejaký tým, ale teraz musíme, jo, takže teraz máme nejaký tým. Musíme rýchlo niečo zistiť a Jak se jmenuješ, že bych tě dal odběr? Simon. To vítěz. Se odpověděli, mladí jsou tam 2. Super.
jeden mi chcel dať odber, že na kanál, ale... No dobre, takže ideme ešte raz. Ideme na Alicu. Dej. Nie, som sa odpojil, super. A bežíme tam znova. A rýchlo, Alice, yes. Panda. Máme. Ja už som dočil. Takže a teraz vám ukážem ešte, jak prežiť ešte Panda, kde dlhšie, máš pengu? než tento čas. Kde Takže je pengu? sa pozerajte On nemá rád pekne môjho na kamaráta. fialovú. A za to ja nemám rád jeho. A preto si nezahrám jednu Ideme na hru, to. keď som tam ja. Ja som dočil. Aha, tak čo? Taký Panda, ani ty si veľa nezahral proti mne. Nechcem Takže- nic. Yes, ty tam. No máme bez vojstia, to super. Takže pozerajte sa teraz, jak sa to hraje. Pozerajte. Bežíme, máme to. To je zabota. Okej. Môžeme povedať. No nič, no, natáčame. Mám tu množstvo teammatea. No. Tak toto som nečakal. No, tak ideme na to. No nečakal. No dobre, je na stredu môj teammate. Ja som fialový, aha. A ja som jeden, no takže... Takže neviem, jak to skombinujeme, ale... Počkaj, neviem, jak tam nabehneme, alebo ja neviem. Musíme najprv ísť na bloky, si kúpiť bloky. Bloky si musíme kúpiť a až potom musíme toto. Až potom musíme ísť a ideme na stred. Snad nikto mi nezberie tie diamanty alebo ma nezabije, no. Takže... No dobre, takže sa blížime k stredku. No a ideme na to. Nemám nejak nabehnúť špeciálne. No, presne mi to nevyšlo. Dobre, tak... Počkajte chvíľu. No, tak dúfam, že sa vám video líbilo. Pokud jo, tak dajte like alebo odber na môj kanál a čaute.